sih. A kan daw biktu Pathian, kan phak bal lomi ni khuaceu dawh tiang lam na kan hruai cah kan i lawm. Bawipa, nangmah kan in thangṭhatnak caan kan thawk ṭhan cang lai i nangmah nih a hramthawk in a lai in a dongh tiang na Thiang Thlarau in kan umpi law tuzing i kan in thangṭhatmi hi Bawipa a nung in pekchanhmi raithawinak na cohlan bantukin kan cohlan piak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Zarhkhat chung kan tlon kan lennak ah Pathian nih a kan umpi caah a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Atu caan cun kan sining vialte in Pathian thangṭhat ti dingin kan sawm hna. Kan zapi tein dir hna usih. Ka ṭhawn caan bang ka der. Thaizing kong kei thei ka herh lo, lungre thei pi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan tein na rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo, ka caah ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi lawm le lawmhnak zei ngei hna hmanh nih zeizong vialte in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Vawlei chawlawhnak a buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka thei chan lo, zato kala ziam menmi an si. Na bia kam law a fek i zum awk an Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in ka hmu. Vawlei chuahpimi lawm le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vialte in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Na kut chung lawng ke caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi lawm le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vialte in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Zeizong vialte in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Ṭihnak um ti lo, ṭihnak um ti lo. Good morning. Bawipa nih caan ṭha kan pek. Nihin zong Bible cawnnak vun peh ṭhan kho dingin kei zong caan ka hmuh ve caah kaa lawm. Kei ka caan hmannak hi nihin hi tuzarh hi a donghnak si rih lai. Hmaizarh lei in hin pastor te ka ṭuan hawi pakhat khat nih an vun ka chaan te lai i a zarhruknak kan cawnnak a si i nihin i kan cawn dingmi hi Biakam Thar chung i Jesuh Khrih cawnpiaknak silole Biakam Thar cawnpiaknak i hngalh har deuhmi tete timi lak i pakhat a si. Johan Thawngṭha a ngan 12 a hme 37 in 43 karlak te kha ni thaizing i kan vun zoh dingmi cu si lai ti te hmasa bik ah vun chim ka duh. Cun kan cawnmi hi caan tawite chungah vun tenh a si caah hin duhning in caan kan hmang kho lo. I sihmanhsehlaw PowerPoint kan timhtuahmi kha vei ah zapi sin zongah ka vun kuat lai i duh ahcun rel chap khawh le cun mah hihi a dih hnu tukum chungah hin a tlawm bik ah voi khat tel cu discussion kan ti lai cu biahal duhmi i ceih i ruah duhmi ti bantuk caah pumh dih ah caan zong ser khawh kan i zuam te lai i keimah cawnpiaknak siseh cun pastor te dang cawnpiaknak zong kha i ruahṭinak le discussion kan ngei te hna lai ti vun in sawm kan duh hna. I kan a donghnak a si caah kan kan cawnmi zarhkhat hnu zarhkhat i kan cawnmi tete kha vun zoh ta ṭhan u selaw a zarhkhatnak ah vawlei chawva in hawikom i ser u tiah Jesuh nih a chimmi zeidah a si ti kha kan rak zoh. A zarh hnihnak ah vainam a ngei lomi nih i cawk seh ti si. Cucu Jesuh Khrih a cawnpiaknak le hika i a chimmi zeidah a chim duhnak a si hnga ti kha kan rak zoh i zarh thumnak ah mifim ningzahtertu ah mihrut timi thawngṭha chimnak zong kan theih lengmangmi si. Jesuh nih a chim duhmi zeidah a si ti kha kan zoh i Korban a si nan ti timi hi a zarh linak kan zoh. Korban timi Hebrew holh i cucu kan rak zohmi kha si. Zarh nganak ah hin ngaihthiam khawh lomi Thiang Thlarau volhpamh ti si. Nihin ah hin na dam duh ah keimah lei an i mer sual hnga timi Johan thawngṭha nih hin Isaiah chung bia lakin Jesuh Khrih i Messiah a sinak kong a chimmi a si. Cucu tawi tein caan kan vun la lai, kan zoh hna lai ti kha vun in sawm kaan duh hna. Minute 10 hi cu kaa timh lai i ka luan deuh sual si le hika ah hin hmailei ṭhumi ka hawile nih vun ka zoh te hna seh law nihin i kan zoh dingmi Johan Thawngṭha 12 37 le 43 karlak si lai i caan tawi deuh in zoh kan duh caah mah hi chungah hin pakhat te lawng kan zoh lai. I mah cucu pakhat cu kan caan kan la lai i a caan hoih ning in kan vun zoh chun te lai ti te kha vun chim ka duh i hika ah hin zoh dingmi a tampi um i caan nih kan zawh lai lo caah pakhat te tu kha kan vun i timh lai. I Johan Thawngṭha 12 hi a hme pakhat in 50 tiang a um i a tawinak tein kan vun zoh si si ahcun a pakhatnak ah a hme pakhat in 11 tiang ah hin Jesuh Khrih kha Bethany khua a phan i cu ahcun Mary timi nu nih khan a ke ah zihmui a toihnak kong kha kan hmuh. Mah hi hi zawn ah hin Judah Iscariot nih khan hi tluk i zihmui man fak Jesuh ke i vun toih menmen cu a paam tuk ee tiah a rak tinak te kha si. Judah Iscariot cu Jesuh Khrih hnuzultu naih tein a zultu a si nain Jesuh Khrih cawnpiaknak le Messiah a sinak kha a rak i fian lonak kan hmuh. Cun a pahnihnak ah hin Jesuh Jerusalem ah sunglawi ngai in a luhnak kha kan hmuh i a hme 12 in 26 karlak kha si. I hi Johan thawngṭha 12 hi kan zoh si si ahcun public ministry tiah an ti i mizapi sin i cawnpiaknak kha a vun i lim cuahmah i vailam cung i thihnak lei hoih in kar a hlan a vun i thawknak khi si. A ngan 33 in kan zoh si si ahcun a zultu he bia an i ruahnak le cun Pa Pathian sin i thla a camnak, a zultu ca i thla a camnak le vailam cung thihnak nih khan a vun zulh i Johan thawngṭha 12 hi Scholars cheukhat an timi cu public ministry le vailam cung thihnak karlak i a pehtonhtu thawngṭha a si ti zong in an ti. Pathumnak ah kan hmuhmi cu a hme 27 in 36 kar ah khin vailam cung i a thihnak ding kong kha a chim i atu hi kai kan zoh dingmi hi Judah mi nih an zumh duh lonak kong kha si. Mah cu te cu kan vun zoh hna lai i hika zawn ah pakhatnak ah vun chim duhmi cu 37 le 43 karlak ah hin Jesuh nih hmelchunhnak le khuaruahhar thil tampi a tuah. Asinain Judah mi nih a hleiin Farasi pawl nih an zumh khawh lonak le an zumh khawh lo lawng si loin an zumh duh lonak kha a langhtermi si. Cucu Israel tuanbia kan zoh tikah Egypt ram in salcannak in an luat i these ramcar chungah Pathian nih khuaruahhar thil tampi a tuahpiak hna. An rawl a caam a ṭam caan ah mana a pek hna. An ti a hal caan ah ti a pek hna. Sihmanhsehlaw cu Pathian i khuaruahhar in an nun i lam a hruai hna i thil khuaruahhar a tuahmi cu an philh lengmang. Cu cu kong cu a si i an zumh khawh lo lawng si loin an zumh duh lonak kha Johan thawngṭha zong nih hin a langhter i Judah mi pawl nih Jesuh Khrih Messiah a sinak an cohlan khawh lonak kha a vun langhtermi a si. A hme 37 le 38 te hi ni thaizing ah kan vun i hmaithlak lai caan nih a kan zawh lo caah Judah mi pawl nih an zumh khawh lonak, an zumh duh lonak hi Cathiang a tlinnak caah a si ti kha Johan Thawngṭha nih a chimmi cu si. Ti si ahcun Cathiang a tlinnak caah a timi Cathiang a timi hi zeidah a si? Cu Cathiang nih cun a chim duhnak zeidah a si ti kha tawi khawh chung tein zoh kan i zuam lai i Johan nih hin Isaiah 53 caang khatnak le caang hnihnak cun Isaiah a ngan paruk a hme pakua pahra kha a lak i cu cherhchan in cun Jesuh kha ingtu sal kan timi the suffering servant ingtu sal timi kong a chimmi kha a vun langhtermi khi a si. Cucu hmanthlak cu a kan hmuhsakmi a si ti kha hika zawn ah kan mitthlam i cuanter awkah. Cun hika zawn ah hin Judah mi nih an i ruahchanmi an pupa chan in an rak chimh an rak cawnpiak lengmangmi hna Messiah timi cu Biakam Thar a phak tikah Rom uknak a hrawk khotu a ṭhawngmi le huham a ngeimi siangpahrang in Messiah kha an rak orh. Cucu Judah mi pawl i Jesuh hi Messiah a si le si lo an cuanhnak i an ngiatnak ah aa telmi a si. I cucu Johan Thawngṭha nih a vun chim tikah Isaiah 53 i ingtu sal kan timi the suffering servant timi kong he vun pehtonh in Jesuh Messiah a sinak kong a vun fianternak hi ni thaizing ah kan mitthlam i cuanter ding le thazaang lak ding i vun sawm kan duhmi hna cu si. I Judah mi nih hin an i ruahchanmi tiah kan ti tikah kha a ṭhawngmi Rom uknak zong kha a hrawk khotu huham a ngeimi siangpahrang huhampi a rami kha si loin hika zawn ah hin Johan nih Jesuh cu toidornak mah sinak kaltak nun a ngeimi cun intuar nun a ngeimi a si ti tu kha a chimh hna. I cucu Johan thawngṭha le thawngṭha dang zong nih Jesuh Khrih a hmanthlak an hun suaimi le Jesuh Khrih a sinak kha si. Messiah a sinak kha si. I cu tikah Judah mi nih hin mi tampi nih Jesuh Khrih kha an zum kho lo. Cun a zumh zong kha an zum duh lo. Zeicahtiah an i ruah ning in a si lo tikah hihi cu a si kho lo tiah an ti cucu an pom duh lonak, an zumh duh lonak pakhat kha si. Hika zawn ah hin Isaiah nih ingtu sal tiah a ti tikah the suffering servant kan timi cu fahnak le temhtuarnak an tuk an hremnak ding kong Isaiah 53 khi kan rel tikah a dihlak ah Jesuh Khrih kan cai vailam cung i a intuarnak ding an tuknak le an hremnak le a nganfahnak vialte a langhternak hmanthlak kha si. Phundang kan chim si si ahcun Cu ti fahnak le temhtuarnak le tuknak te hna a hei tuar dih hnu ah khin Pa Pathian nih a hlorhnak cung i a cawisannak kha a hei langhtermi khi si. Phundang kan chim cu Jesuh Khrih cu vawlei ah a ṭum i Filipi cakuat pahnihnak kan zoh tikah Pathian sinak kha tling khitkhet tein aa ngeih ko nain Pathian tluk si awk kha hramhram in aa zuam lo. Minung sinak tu kha aa hrawm i minung lakah khua a sa ti si. Cucu Johan thawngṭha zong nih hin a ngan pakhat bak ah khin fiang tein a langhter i a hramthawk ah bia um bia cu Pathian han um tiah a ti. A hme hlei kha hleili ah khin a timi cu bia cu taksa a cang. Hleikhat ah a vun timi cu amah a mi le a sa cia lila nih khan an cohlang lo, zei ah an rel lo ti kha a chim. Cucu the suffering servant timi intuarnak, nganfahnak, tuknak, hremnak a huah dih hnuah hlorh a sinak le cawisan a sinak kha hika zawn a langhtermi a si. Kan zoh sisi ahcun cucu Johan zong nih Jesuh kong a chimnak ah kan hmuh i Jesuh cu vailam cungah thah a si hnuah hlorh le sunparnak pek a si timi le cun Jesuh zei kan ti lai sunparnak cu nun peknak le temhtuarnak he aa pehtlaimi si ṭhen awk a ṭha lomi a si. Cucun kan zoh sisi ahcun cu bantuk sunparnak le Messiah sinak cu Judah mi nih an ruah bal lomi, cun a ruah zong an ruah duh lomi le an zumh khawh lomi, an cohlan khawh lomi khi si. Phundang kan chim ahcun Messiah siangpahrang a si dingmi cu cu bantuk i hrem luklak men tuk luklak men i duh paoh i tuah khawhmi cu ti kha minung sinak le an thisa sinak in an rak cohlan khawh lonak kha hika zawn ah vun chim duhmi si. Bible nih a kan cawnpiak duhmi pahnih tein ka vun donghter lai. Caan tawi deuh tein kan hman lai tiah ka ti caah. Pakhatnak cu Pathian khamhnak kan timi Jesuh Khrih vel kan timi hi a fawinak, mah pumpak miaknak le mah pumpak hmuhtemnak i hlawknak ca lawng in kan ruah awk a si lo timi a kan hmuhsak a kan cawnpiakmi si. Cucu cheap grace tiah an ti. Bonhoeffer nih hin cauk pakhat a rak ṭial The Cost of Discipleship timi zultu Simon cauk a rak ṭial i cuka ahcun Khrihfami zumtu kan nun ah hin mi tampi nih Pathian vel Jesuh Khrih vel hi man fawi tuk in kan lak i cheap grace tiah a ti. Cucu cheap grace kan timi vailam tung aa tel lomi zumhnak vailam put aa tel lomi Khrihfa sinak Jesuh Khrih hnuzultu sinak hi Khrihfami kan caah ṭihnung ngaingaimi a si ti kha hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak cu hika zawn ah hin Khrihfa nun kan timi hi vailam i put in Khrih hnuzulh a si ti hi thawngṭha nih fiang tein a kan chimhmi a si. Matthai 16 chungah fiang tein timi cu ahohmanh ka hnu zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan vailam nan i put lai, nanmah le nanmah nan i hlaw lai i nan ka zulh a hau tiah a ti. I Khrih hnuzulh kan ti tikah hin phundang kan chim ahcun Jesuh Khrih i vel kan timi hi costly grace a man a fakmi a si. Pa Pathian nih vawlei mi vialte a kan dawt tuk caah cu fapa ngeihchun te le a vel cu a lak tein a kan pek nain a lak te a kan pek ruangah a man a fawi tinak a si lo. A man a fak taktakmi fapa ngeihchun kha a kan pek i nunnak bakin nunnak kha a kan tlanhmi si caah a lak tein a kan pekmi a si nain a man a fak taktakmi a si caah cu a man a fak taktakmi Pathian vel cu zumtu zong nih hin Khrih hnu kan zulh i vailamtung kan i putnak ah hin kan i nunpi kan langhter a herhnak kha Baibal nih a kan cawnpiak duhmi le cucu nihin zongah hin thazaang kan lak dingah sawm kan duhmi hna a si. Ka chim cang bantukin tawi tein caan kan la lai ka ti caah ka bia vun phun ning law Johan thawngṭha nih hin hika zawn ah a ngan 12 i 37 38 in a vun kan chimhmi ah Jesuh Khrih nih hin Johan thawngṭha hi kan zoh sisi ahcun Jesuh Khrih nih hmelchunhnak kan timi ke khuaruahhar thil tampi a tuah i a ngan pahnih bakin Kana khua i nupi ṭhitnak ah khuaruahhar thil tuah in hram a thawk. Cun hi Johan thawngṭha chungah hin khuaruahhar thil a tuahmi tam bik a um i a cheukhat nih cun Johan thawngṭha hi cu bantuk i hmelchunhnak thawngṭha asilole khuaruahhar thil tuahnak thawngṭha ti zongin min an pek i Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil tampi a tuah nain a mitka le a hmaika i a cawnpiaknak a ngaimi hna Judah mi hna a hleiin Farasi mi hna nih an cohlan khawh lonak le an cohlan duh lonak Isaiah 53 cherhchan in Israel mi Judah mi zong nih Pathian hnu an rak chit lengmang i an rak cohlan duh lonak le an cohlan khawh lonak kha Johan thawngṭha nih a langhter tikah Jesuh Khrih i nganfahnak a in i temhnak a in i hremnak a in i cu hnuah sunparnak pek a sinak le hlorh a sinak kha zumtu kan nun zongah hin Khrih hnu kan zul i a vailam kan i put i a zultu kan sinak cu nih cun a donghnak ah sunparnak le thluachuah a kan phorhtu a sinak kha a kan hmuhsak a kan cawnpiakmi a si ti kha ni thaizing ah kan cawn kan zoh khawhmi thazaang kan lak khawhmi siseh law a dang a tangmi cu PowerPoint zong in PDF in kan vun in kuat ṭhan te hna lai. A ṭhami um sin Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi nu le pa u le nau fale nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe hna seh law daihnak he in khahter ko hna seh. Thawngthanhnak in kan caan kan vun peh lai i a bik te ah nihin ah kan sinah a kan pumhpitu hna kan hawile kan theih khawh tawk an min kan chim lai i an min kan chim tikah kan hawile nih nan rak kan dirpiak te nak hnga ding ca zongah vun in sawm kan duh hna. A bik ah nihin ah thawngṭha a kan chim dingmi Reverend Enoch Pate le an nu Api Eng Chin Par le an fale nihin in kan pumhpi kho i zangfahnak te vun dir tau law si kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Bawipa nih nan chungkhur khar thluachuah in pe hna seh law a rian thiang nan ṭuannak a lam in hruai chin ko hna seh. Kan i lawm tuk. Cun a pahnihnak ah Hawaii ah PhD a kai liomi kan Mimi a ṭa Pu Lian Bawi Thang nihin a kan pumpi tiah kan theih i cungah kan i lawm. Aw khika khin a si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hram ko seh. Nihin zong na vun kan pumpi kan i lawm tuk. Cun nihin ah hin kan hawile Chin Association of Maryland in a kan pumhpimi an cungah kan i lawm tuk tiah vun chim zong kan duh i theihternak zong ka vun tuah ta lai. We have a special guest today from CAM who have been serving our people and advocating us tirelessly to the government of United States and to the world. Pu Zotum Hmung, Reverend Tim Siemens, Mr. Matthew Wilt, Thank you. Thank you so much for serving and helping our people in every way possible. Thank you so much for your effort and your patience and prayer. Cun, and we have special friends, Julia Fadilas. Oh, over there. Thank you. Thank you for visiting us, joining us today. God bless you. I Pu Zo Tung Hmung le hawi le kha thawngthanh ka dih tikah tlawmpal te biachimnak te an rak ngei te lai ti zong kha vun chim ta ka duh fawn. Nihin i pulpit cung i pangpar hi kan hawile simi hna tlangval Cung Lian Hup le a far Ena Sui Hlei Ṭial nih hringtu an pa tleicia Pu Ṭial Cung philhlonak caah an hlutmi a si. Bawipa nih chungkhur khar thluachuah pe hram ko hna seh law innchungkhar khan in tonmi ngaihchiatnak siseh lunglennak siseh Bawipa nih thlarau thluachuahnak a thlenpiak in hmai le an nunnak a lamhruai chin ko hna seh. Cun nihin ah lawmhnak bia hun chim kan duh chap. Si ka lawm. An hin ah hmundang in a kan pumhpimi Pu Al Bik Lian zong kan sin um. Oh, eh ka philh. Eh Kima pa nih an phenh cu. Si kan lawm tuk na kan pumhpi Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Ni na hlei in lawmhnak biachim kan duh khunmi cu Pathian zaangfahnak in kum khat voi khat kan i timhmi Khrihfabu chungah revival program kan ngeihmi kong ah hin a si. A luancia zan thum chung Pathian thawngṭha bia phuannak le i hrawmnak ngeih a si. Kum dang tawnnak zongin atutan kan revival program cu minung zong kan ṭhahnem deuh, aa pummi zong kan tam deuh, cun thawngṭha a kan chimhmi zong kan thinlung chungah a lut ngai i thazaang tampi kan la i Pathian lamhruainak thawng hrim in a si kan ti. Cucaah cun Pathian kan amin kan thangṭhat tuk. Thawngṭha kan chimtu Reverend Enoch Pate cung hrimhrim ah Khrihfabu nih lawmhnak tampi kan ngei ti zong vun chim kan duh. Cun zan thum chung praise and worship in a kan hruaimi hna, hlasatu hna, music tumtu, cun media ministry an cung zongah kan i lawm tuk i cun solo satu hna a hlei in Rachel siseh cun Pi Ngun Hlei sung Zing Hlei Van Van Nu siseh cun Susui siseh Pi Rachel Hniang, Pi Zing Hlei Sung, Pi Tial Sui Rem an cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. An min ka palh dengmang, vun ka ngaithiam law. Cun lawmhnak bia vun chim kan duhmi cu atu lio te hi kan fale high school sianginn an vun dih lio a si i kan fale high school siang kaimi vialte nih min ṭhatnak he thiamsannak he an sianginn kainak an kan limpiak hna i kan i lawm tuk. A hlei in nizan le tihni high school a graduate mi kan mino vialte Khrihfabu nih kan lawmhpi tuk hna. High school graduate vialte lawmhpinak ah kan kut vun beng hna usih. Lunglawmhnak in Pathian nih hmailei karan hlannak zongah thluachuahnak pe chin hram ko hna seh. Cun nihin pumh a dih in EC meeting um lai ti zong kha thawng thanh kan duh. Cun atu hi CBC USA nih Bible an kan cahpiakmi a rak phanmi kha uk zahnih leng atu hi kan ngei rih. Cucaah cun pumh dih fatin te hi OS sinah cawk khawh a si. Uk khat ah dollar 30 a si ti kha vun thanh zong kan duh. Cun a ra laimi June thla nikhat in ni thum kar hi youth camp a si cang lai. Hi youth camp caah hin biatak tein Khrihfabu nih thla campiak hna usih law cu lawng si loin eidin ti le rawl tete zong hlut khawh a si ti zong kha hika hmun zong hin vun in sawm kan in duh hna. Cun nubu conference a kal dingmi hlaremh cawnnak tuzan suimilam panga a um lai. Cun Khrihfabu nih zarhte zan, oh, sorry, Sunday zan pumh kan ngeihmi zong tuzan paruk ah a si lai i thawngṭha chimtu ding zong hi nihin ni thawngṭha chimtu ding Reverend Enoch Pate ṭhiamṭhiam a si lai. Cun hmaizarh Sunday zan hi worship committee hruainak in special in program suai a si i sing song service in caan hman a si lai i hlasatu ding zong minung pahra request tuah a si cang. Cun biatawi chimtu ding zong minung pathum fial a si cang i sunglawi tein caan hman a si lai. Cucaah cun Hmaizarh Sunday zan hi sumlam paruk ah special service ngei ti ding zong in Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Cun atu cu Pu Zom Tung Hmung le a hawi le biatawi chim ding in ka vun sawm hna. Now may I invite Pastor Tim, Matt and Kimapa to come up on stage and share us. Zapi te cungah kan lawm. Biatawi chimnak caan kan hmuh caah pastor te nan cungah tampi kan i lawm i hi bantukin caan ṭha kan petu Bawipa cung zongah lawmhnak bia ka chim. Mizo kan unau hna nih a sunglawi bikmi an chiahmi puai cu Chapchar Kut ti a si. Khakha atu hi nan khua ah nizan le nihin hi an tuah i cu i puai ahcun kan pathum in kan rak ra ve hna. Zeicahtiah Mizo cu kan unau an si, kan telpi hna. Cun atu lio le bang cu nan theih bantukin Mizoram ah kan unau hna tampi an um tikah a kan zohkhenhtu hi anmah an si caah khan kan ratnak a si. Tuzan hi biatuai chimnak zong kha an kan pek i kan telpi rih hna lai. Zei ruangah dah ICBC ah kan rat? Zei ruangah dah biatuai chim dingin kan i hal hnga ti si ahcun kan rianṭuannak ah thlacamnak lawnglawng si loin chawva in nan kan bawmh caah khan lunglawmnak bia chim ding leiba kan ngei tiah kan ruat. Kannih Chin Association of Maryland timi hi Maryland acozah ah registration ṭha te kan tuah i cun federal zong ah registration ṭha te kan tuah i Washington DC zong ah zung ṭha te kan ngei. Nan theih bantuk Washington DC zung hi cu har ngai a man fak tuk i Pathian nih a kan zaangfah. Washington DC Baptist Convention pi ah khin khan zung khan pakhan kan pek. White House he lung in cheh khawh kha a si lai kan i naih te. Cucaah cun DC nan rat tikah cun rak kan theihter te u. Kannih kan thiam bikmi cu White House kalpi kha si. Hi mah belte Starbucks tu zan kan dangh ve hau hnga. I kan ṭuanmi hi kan i hmaithlak bikmi hi zeiti si ti si ahcun mi ong hlai taza kan cawi lai kan ti. Kan ngaithiam kho ti lo hi pa hi. A khe a sual tuk cang. Cucaah cun mi ong hlai hi taza cuai kan i timi. Mah tuahnak ding caah cun step pakhat cu US acozah pi nih hin Rohingya kha a sual bak ti vawlei cungah international crimes phun li um i cuka cun genocide le crimes against humanity tiah US acozah Biden hi a ti cang. A dang cu ka chim ti lai biatawi si. Atu hi Rohingyas a bawmhmi hi 2.1 billion US dollar billion reng lo Rohingya lo US dollar a bawmh cang. Kha Rohingya na ti a ṭha. Ziah hi tluk i kanmah vailamtung pastor te an thah hna atu le bang cu jet fighter a kan hrawh dih cu cun kanmah Khrihfa zong hi Rohingya na ti bantukin war crimes le crimes against humanity rak kan ti piak ve ti kha atu kan aupi bik mi si. Cuti tuahnak ding ca cun va chim sawsawh khi a ngah lo. Document investigation kan tuah, documentation kan tuah. Ma cu cu si mi ong hlei ana ating hnu ah hi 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 kan tial. Mah hnu ah vei ah mah hihi June thla kan chuah hi October thla 2020 hi June thla hi kan hi Thantlang biakinn pi kha si. Khrihfa an kan hremnak kong. Cun tu kum ah hin January thla ah 2023 ah hin kan chuah rih hoi. Hihi hi tu cu Catholic biakinn an khanghmi kong si. Kanmah Chin lawnglawng si ti lo hi. a pumpuluk i Kawlram pumpuluk a kan hrem cang hi cucaah cun Biden zaangfahnak in Khrihfa a kan hremmi pi hi vawlei cung phung mi Aung Hlaing a buar tiah rak kan ti piak law kan ti. Nanmah in nan senator senator Thawt Yaung zong kha tu le tu kan tawn. Cun a dang pakhat cu atu Malay ve ah Mizoram ah refugee thongli reng lo an um. Ram chungah IDPs kan ti. Ṭio ral a pet lomi paoh khi IDPs kan ti mu. Ṭio ral a petmi paoh khi refugees. Mah le mah vialte bawmhnak zong khi atu ah 136 million kha atu ah Congress nih a pass hnu ah Biden acozah nih pek ding min a thu cang. Kan i bata te kan i zuam ko. Hika zong ICBC zong nih kan pastor te zong sahia tiang nan nan bawm hna kan ṭang cio. Sinain a za lo hi rak kan bawm ti kha kha batak tein mah cu kan aupi i March thla chungah khan Mizoram kan kal i khi Saiha tiang kan va phan. Cu kong he cun pehtlai in atu Pastor Teams nih hin tlawmpal a vun chim lai. Anih hi kanmah i Chin Association Maryland ah hin board hi amah hi chairman a si. Mirang cu an si ko na ka duh ngai si ani cu thla cammi si. Kan kalnak kip a thla cam. Cun kan i kan i phundang nak cu kan board ah hi treasurer zong mirang ṭhiamṭhiam ka hman. An fel deuh ko. Accountant zong hi mirang ṭhiamṭhiam ka hman. Mah cu si an fel deuh ko i cucaah cun amah nih hin a vun chim lai tlawmpal te. Cun mah hnu ah tu Pu Met hi anih hi cawn nili ni kan rak phan i ninga ni zingka te khan kan pa Van Lian pa le Van Lian nu kha kut kan va tlaih hna i amah zong cu kan va ton hna. Anih hi Guam Guam ah khan nan theih bantukin kan pa Van Lian pa le kan nu Van Lian nu le Pathian thawng a si. Cun a pahnihnak cu amah Pu Met nih hin biatak te a kan bawmh i ani lawyer a si. I atu i George W. Bush a chan lio kha si kaw. George W. Bush i a tang um min Health and Human Service Secretary Wunji Tommy Thompson nih khan Guam kha bawmh ding kha min kha thut i mah hnu kha rat khawh dih kha si. Khati tuah khawhnak ding caah khan a voi hnih Guam ka kal ah hin amah nih a kan zul i amah hi si ni ni te kan i daw kan i thlah ti lo. Vai hi kan nu nih hin me the nan i dawt ning cu phang hlah phang hlah dawt sawsawh kan i dawt mi si ko ka ti kan i dawt ning ah dang tiah ka ti man hi ni tiang hi atu ca kan rial mi vialte an i lawyer si i amah um hlah selaw ca kan rial kho lai lo atu zong hi Mizoram kan kal anmah hin si kha thim. I am Pastor Tim Siemens. Welcome. I am glad to be here and to have met your very humble pastor. I've had the opportunity to visit Chin State and actually to visit the Tatlan Baptist Church before it was sadly destroyed. And just recently, in March, we visited the Mizoram, going to Aizawl, Langlai, Lunglei, and Saiha. Thank you. And I just want to tell you how much we, how often we saw the generosity and the love of the Mizo people towards the Chin refugees over and over again. And then also the great impact of your generosity towards the people there as well. The need still exists, so we continue to pray for them, and we know that as we help those who are in need, it is like helping Jesus himself. Thank you. Good morning. As my friend Zotom Mung said, I'm Matthew Welch, and I'm an advisor for the Chin Association of Maryland. And I'm just going to tell you a little bit more about our trip to Mizoram. Our mission on the trip, very much a humanitarian mission. In other words, it wasn't about resettlement, but it was about the humanitarian issues like shelter and food and water. We wanted to better understand the situation of your brothers and sisters who were seeking refuge in Mizoram. Also, we wanted to better understand the communities that were welcoming them in Mizoram. Everyone knows that the situation is not improving, unfortunately, in Burma. And so, therefore, the situation, the refugee situation, will be continuing in Mizoram. There's great love, as Reverend Tim just mentioned, both from the Mizoram people and government and NGOs, and also from you. And we, as Reverend Tim said, we saw it everywhere in Mizoram. It was a beautiful view of God's love through you. But even with this, it's not enough resources to meet the need. It's an international refugee crisis. So, in addition to your support and the Mizoram support, international support is very much needed. So, CAM will be urging India and the United States and UNHCR and the international community to support our Chin brothers and sisters, to support the Mizoram community that's welcoming them, and to build on the strong foundation of love that you all have set in Mizoram for the people seeking refuge. We also will be advocating for the presence of UNHCR in Mizoram and other UN agencies that would be relevant, and also advocating for support to humanitarian support across the border from India to the internally displaced people inside of Burma. We'll soon be releasing a report on the trip, and we very much look forward to sharing that with you. Thank you very much. Minute pahra caan nan ngei kan ti minute pahnih ca tang ri ko rua te ka rua te. A chimmi kha a toinak in cun Mizoram nih an kan bawm tuk kan i lawm tuk. Nanmah zong nih hin US ummi nih nan bawmh hna i kan i lawm tuk. Sinain kha lawnglawng kha za lo number one. Number two, nihin ni i kan crisis pi hi international pi ah khan a phan refugee crisis pi a si. Cucaah cun US cozah nih rak kan bawm u, kanmah kan thazaang lawnglawng za lo hi, Mizo an thazaang lawnglawng za lo hi, kan ṭang taktak ko hi, US acozah rak kan bawm u ti kha kha tu hi report kha kan chuah lai, kan chim hna lai ti. Cun a pahnihnak ah cun Mizoram ah khin UNHCR zung le a dang UN zung kha um seh ti kan duh. Khati kan ti tikha ram thum kalnak ca resettlement a si hrimhrim lo. Khika nung chungah bawmhchanhnak hi va pe ve hna selaw khati kan tuah a si ah khan cun kanmah Chin refugee ca lawng lawng si loin Mizoram ca zong a ṭha lai cun cross border aid kan ti Mizoram pi khin chung khin Laitlang chungah US bawmhnak he va lut seh ti kha kha kan aupi dingmi si ti a rauh hlan ah kan ṭialmi report hi Washington DC ah kan chuah te lai cu tik zong ah cu rak kan telpi u tiah kha kan i sawm hna caan tampi nan kan pek caah kan i lawm. Kan zapi te thinlung tak in Bawipa thangṭhat tak hla sa hna usih. Bawipa na Pathian zum in hmai a kal, hmai a kal, a bia fek te i tei in hmai a kal. A min thiang kha hlaw hin hlah, ningzahnak a si hmanh ah, a min thannak a chim in hmai a kal. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte cungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he nifatin te kan nunnak ah lam a kan hruai a kan vil vengtu kan biakmi kan Pathian ka Pa na min thangṭhat in um ko seh. Maw kan Bawipa Pathian nihin na ni ceu dawh zong na fale dam le lawm tein lam na kan hruai na biakinn thiang zong phak khawhnak caan ṭha na kan pek caah ka Pa kan i lawm tuk. Maw kan biakmi kan Pathian nangmah nih thluachuah na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat siseh thawhlawm in siseh mission caah siseh ka Pa na kut thiang chungah chanh bu in thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in lunglawm tein thla kan cam. Amen. Hello. Bawi bialak i Bawi Pathian cungnung bik lianngan bik Bawi na min kan thangṭhat. A dong lo na dawtnak cu misual bik kei nih kan cham kho lai lo. Kei ca na tuarnak cu Bawipa ka ruat ngam lo. Fahnak na inmi hi Bawipa ka zo ngam lo. Nuntak lo nunnak petu, dawtnak lo a kan dawtu, cham khawh lo khuaruahhar na dawtnak. A sang bikmi hmun ah hin Bawipa na min hlorh siseh, sermi thil vialte Bawipa thangṭhat. A zungzal dong lo in thazaang dermi ca ṭhawnnak, lungdongmi ca ruahchannak, daihnak hriam na si. A dong lo na dawtnak cu misual bik kei nih kan cham kho lai lo. Kei ca na tuarnak cu Bawipa ka ruat ngam lo. Cham khawh lo khuaruahhar na dawtnak. A sang bikmi hmun ah khin Bawipa na min hlor siseh. Sermi thil vialte Bawipa thangṭhat. A zungzal dong loin nuntak lo nunnak petu, dawtnak lo a kan dawtu, cham khawh lo khuaruahhar na dawtnak. A sang bikmi hmun ah khin Bawipa na min hlor siseh, sermi thil vialte Bawipa thangṭhat. A zungzal dong loin. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan program ruahnak nak i tlawmpal te a vun lawn deuh bantuk ah kan cang i kan bulletin ah pakhat te zapi vun theih ding ah zapi ca thlacamnak a dih khan church choir nih hla an sa lai i Khrihfa hlabu 262 kha kan sa lai lo thawngsimtu tu nih khan caan kha vun la deuh seh tiah kan ti caah khate kha PowerPoint a tlaitu zong nih Khrihfa hlabu 262 kha nan kan kahpiak te lo dingah hika hin vun chim kan duh kan i lawm. Atu cu nauthar caah thlacamnak caan salai nan min ka vun chim tikah nan i pum khawh ahcun a hmaite ah hin vun chuah dingah ka vun in sawm hna. Pahnih lawng kan ṭial nain a pathumnak hi um i hihi kan hnu zarh lei ah an i pum kho lo an dam lo sizung an phan. Ca cun nihin hi an i pum khawh ahcun an ka chim tikah hmai ah an rak chuak ve te lai. A pakhatnak ah Pu Joseph Van Cio Lin le Pi Suitin Ṭial Lin fanu Farram Lin kha a nulepa nih hmaite ah chuahpi dingin ka vun sawm hna. A pahnihnak ah Pu Sui Ling Ceu Za Thang le Pi Duh Chin Cuai Za Thang fapa John Tluang Bawi Nawl Za Thang kha a hmai ah nulepa nih chuahpi ding ka vun i sawm ve hna. Certificate pek piak ding ah Pastor Lal Cung kha zaangfahnak tein. A pathumnak ah Pu Bawi Lian Cung le Pi Par Tin Sung fanu Nora Sui Ngun Par nan i pum kho cun hmai ah chuah ding ka vun i sawm ve hna. Fanu fapa le te nu le pa nih tlamtling tein Pathian hmaika le mipi hmaika nan vun chuahpi hna caah nan cungah kan i lawm ti kha vun chim kan duh. Bible kan rel hna lai, kan rel din thlacamnak kan vun ngeih te lai. Cun na hin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter hna na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cun na kut le na kut ah chingchiahnak caah na ṭem chih hna lai i na mit le na mit kar ah hmelchunhnak caah an si lai. Cun na inn i innka tung hna le na kutka hna cungah na ṭial hna lai. A biathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla cam hna u sih. Velngeitu Pathian kannih vialte kan Pa, a sunglawi tukmi nangmah thangṭhat ni caan ah na hin ah fanu fapa le Pu Joseph Van Cio Lin le Pi Suitin Ṭial Lin fanu Farem Lin siseh, Pu Suiling Ceu Za Thang le Pi Du Chin Cuai Za Thang fapa John Tluang Bawi Nawl Za Thang siseh, Pu Bawi Lian Cung le Pi Par Tin Sung fanu Nora Sui Ngun Par siseh, kan Pathian nulepa sinah nangmah nih laksawng ah na pekmi hna atu caan ah hin nangmah hmaika ah nangmah kehram ah zumtu vialte hmaika ah an vun chuahpi ṭhan hna. Sertu Pathian na si, nunnak ngeitu na si, thluachuah ngeitu zong na si caah nangmah sinah an in chanh ṭhan. Na sin i kan in chanhnak thlacamnak hi na sinah phan hram sehlaw hi fanu le fapa le an nunnak caah thluachuah an hmuhnak caah cang hram ko seh tiah toidornak he zaangfah hal in na sinah thla kan cam. Hi fanu le fapa le te hi nangmah kut an si. Tunu hmailei an ṭhanlian nak zongah ṭhatṭhan in an ṭhan khawh nakhnga duhnung fanu fapa an caan chin khawh nakhnga nangmah na kut lila in Bawipa tawnghtham hna law zuldawi hna la hruai hna law thluachuahnak kan pekpiak ko hna tiah thla kan cam. Culong za lo kan Pathian Judah mi hna nih nawlbia bantukin Bawipa an nun ah an sehchihmi na bia hi nihin hika fanu fapa le rak chuahpimi nu le pa vialte zong nih hi fanu fapa le nangmah sinin an hmuhmi ro hna hi Bawipa Pathian nangmah pakhat lawnglawng na si zia le van thluachuah vawlei thluachuah na ngei a ngeitu na si zia kha nu le pa nih hin an nunnak ah an rawh hna i an cawnpiak hna i cuticun hi fanu fapa le te nih hin nitin an ṭhan lian tikah le tunu hmailei an upat tikah nangmah na nawlbia chungah a nung i a cawl a cangmi sertu Pathian an upattu an si khawh nakhnga nu le pa zong nangmah nih fim chim hna law fale ṭha bik cawnpiak kho dingah thluachuahnak pe ko hna tiah an ca zongah thla kan cam. Nihin na sinah fanu fapa kan in chanhnak hna le nu le pa ca thla kan cammi vialte hi nangmah lila nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Eh kha kan i lawm. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing ka van sak dingmi cu ka hawi ṭha Jesuh ti si lai. Minung ruahnak lung a dong tawn nunnak kong ruah ahhin maw ka pa nang tal lo cun ngaihchiat harnak buainak a tam Khrih lo cun vawlei hi kan caah mitthli tlaknak a si. Lungdong vansang au in ka um caan ah bawmtu ṭha bik Bawipa na si. Ruahchan. Damnak le ṭhawnnak thazaang thar a ka pe khotu ka hawi ṭha bik Jesuh na si. Vawlei ah hin lungrethei na ngam na ka kawl tawn. Chan baunak in ka khat chin. Duhdim nunnak ngeitu Bawipa cu ka pan nu lawngah ka nun ni na ngamnak a hmu. Lungdong vansang au in ka um caan ah bawmtu ṭha bik Bawipa na si. Ruahchannak le ṭhawnnak thazaang thar a ka pe khotu ka hawi ṭha bik Jesuh na si. Chimtlak si lo sifar thei harnak ka tonmi kong Khrih tuarinnak ruah ahcun Serhsatnak he vailam cungah a thisen luangmi cu sual thiannak le damnak a si. Lungdong vanzang ah in ka um caan ah bawmtu ṭha bik Bawipa na si. Ruahchannak le ṭhawnnak thazaang thar a ka pe khotu ka hawi ṭha bik Jesuh na si. Lungdong vanzang ah in ka um caan ah bawmtu ṭha bik Bawipa na si. Ruahchannak le ṭhawnnak thazaang thar a ka pe khotu ka hawi ṭha bik Jesuh na si. Bawipa sunparnak co ko seh. Pathian hmai ah thla kan cam lai. Nunnak a kan pe i kan sual bupi le kan sining tein a fa a kan cohlangtu a kan dong pengtu amah lei ah kar hlang dingin innka a kan onpiak pengtu kan biakmi kan Pathian. Na dawtnak khuaruahhar kan caah a sunglawi tuk hringhran. Na tlanhnak vel kan caah a za. Bawipa, na dawtnak in a luangmi thisen ruangah na fale hna hi fa sinak kan co i a hlei in Bawipa nifatin kan nunnak ah nangmah nih na dawtmi fa na kan siter caah na sinah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Na hmai kan rat tikah maw kan Pathian, kan thinlung nih a ruahmi sualnak, kan kaa nih a chimmi sualnak, kan kut kan ke kan mit nih a tuahmi sualnak vialte nangmah nih kan teipiak law nangmah he lo chin lengmang in kan nun hi kan sersiam ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian, nihin ni caan ah na sinah a hlei in lawmhnak in thla kan cammi cu kan fale hna kum khat chung an i zuam i sianginn an kaimi tei an rialmi theipar an zun caan a hung phan i Bawipa high school in minung tampi kan fale nih thiamnak sangpi in an kan dihpiak i minung tampi Bawipa high school graduate dirhmun na phaktermi hna cungah na sinah kan i lawm. Ai zuammi kan fale vialte zong nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Hmailei an kar hlan dingmi zongah Bawipa nangmah zoh bu in hmai an kal khawh nakhnga nangmah nih zohkhenh ko hna tiah an ca thla kan cam. College le university in sianginn a kan dihpiakmi kan fale tampi zong an um. An nunnak lam thluan ah an i tinhmi an phak khawh cio nakhnga nangmah bawmhnak an herh ko. Nangmah nih lamhruai hna law umpi ko hna tiah na sinah thla kan cam. Elementary level in siseh, middle school in high school tiang Bawipa catang tangkhat a dih cio mi kan fale dihlak zong a luan ciami kum ah lam na hruainak hna cungah kan i lawm i hmailei an sianginn kainak ah a luan ciami hnakin thiamnak kan chappiak chin hna law ṭhawnnak felnak ngandamnak kan chappiak chin ko hna tiah kan fale dihlak ca thla kan cam. Bawipa culawng si loin June thla le July thla chungah timhtuahmi program mino youth camp siseh, CE camp siseh, CBC USA nubu training siseh, nangmah umpinak kan herh. Nangmah lamhruainak lo cun Bawipa tlam a tling kho ding si lo. Culong si loin Khrihfabu nih voi dang ah kan tuah bal lomi recovery camp zong tukum tuah ding kan i tim. Hi vialte ah na thawngṭha a aupi ding na fale vialte hna thluachuahnak pe hna law ai teltu ding na fale vialte hna zong an nunnak ah nangmah nih rian ṭuan law nangmah he ai tong rih lomi hna nih nangmah he an i tonnak hmun a si khawh nakhnga le nangmah he ai tong cangmi na fale hna zong nih thazaang thar an laknak hmun a si khawh nakhnga kan program dihlak hin a kut thiang chungah kan in chanh lam kan hruai ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Culawng si loin Pa Cung Lian Hup le Nu Ena Sui Hlei Tial nih hringtu an pa philh lonak le a dawtnak ruah ṭhannak in tuchun caan ah Bawipa pulpit cung pangpar an tohmi hi nangmah tu nih cohlang hna law Bawipa kan Pathian an pa cungah dawtnak an neihnak le an pa an philh khawh lonak khi an nunnak ah hmailei an karhlannak ah thluachuah an donnak ah nang nih canter ko ti an ca thla kan cam. Culawng si loin maw kan Pathian kan hnulei ah an far dawt pi Ṭial Par nih a kaltakmi hna Pu Biak Ṭha Thawng le chungkhar ngaihchiatnak zong ka hin kan hrawmpi hna Bawipa an ca thla kan cam. Hnemtu nangmah va si law an mitthli a hnawttu hna le daihnak hnangamnak a petu hna nang va si ko tiah na sinah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin kan Khrihfabu chungah tu lio ah sizung ah ai thlop cuahmah mi kan hawi dawt hna caah hlei in thla kan cam. Kan fapa Moses siseh, na fapa na rian thiang retirement tiang a rak ṭuanmi Reverend David Shui siseh, Pi Ni Hlei Sung siseh, kimu i ronh cuahmah in Bawipa tu hi caan an hman lio si. An temtuarnak an lilennak vialte Bawipa kannih nih cun kan chawng kho hna lo i kan tuarpi kho hna lo. Sihmanhsehlaw maw Pathian nang cu nunnak taktak a neitu le a kan petu na si caah an caah nangmah nih khua khan piak hna law sizung chungin a rauh hlan zongah an chuah i dam deuhnak zong an hmuh cio nakhnga an ca thla kan cam. Caan sau a zaw i atu zongah ai thlop cuahmah mi na fale hna Pi Tin Ram Iang, Pi Ni Hniar, Pi Ni Meng, Pu Nawl Hrang, Pu Ngun Sang Mang le Pu Hre Kio an ca zongah thla kan cam. Maw kan Pathian, nangmah dawtnak, nangmah umpinak, nangmah hnemhnak an cung cio ah um ko seh. An tuarnak ah, an fahnak ah, an ngaihchiat caan ah Bawipa Thlarau Thianghlim in van hem hna law, thazaang thar nangmah nih va pe ṭhan hna law, an tuarnak hmun cio in a si khawh ahcun damnak zong kan ṭhumh thlak piak hna law kan duh. Nunnak le Bawipa thihnak a neitu Pathian na si caah an nunnak dihlak hi a thar in tuzing caan ah na kut chungah kan in chanh. Min in kan chim khawh lomi na fale a zaw a fakmi um sual ai kon hna Bawipa na kut nem in nangmah nih va domh tlai hna law an umnak hmun cio in damnak hnangamnak an hmuh khawh cio nakhnga an caah thla kan cam. Culawng si loin rian a ṭuanmi na fale vialte company ah siseh, cozah rian ah siseh, Bawipa mah tein business a ṭuanmi na fale vialte lamhlat lamnai a ummi vialte an ca thla kan cam. An rianṭuannak ah an bawi bik le a hruaitu bik hna le Thluachuahnak a petu hna nang si law hlawhtlinnak an hmuh cio nakhnga Bawipa nangmah nih lamhruai ko hna tiah an cah thla kan cam. Culawng si loin maw kan Pathian kan Lairam kan Kawlram mitthli he Bawipa a umnak caan a sau cang. Kan tuarnak vialte kan ṭahnak vialte le Bawipa kan temhinnak vialte le kan sunghnak le kan thihnak le kan thisen luannak vialte a hmu dihtu Pathian na si. Dingthlu lairel Pathian nangmah nih kan temtuarnak ah hin Bawipa teinak kan hmuh khawh nakhnga nangmah i thlak law Bawipa kan bawm ko tiah na sinah thla kan cam. I ralnak le i huatnak vialte nangmah min in Bawipa a dih cang i ramser caan Bawipa kan phak khawh nakhnga nang nih kan telpi law kan um ko kan umpi ko. Kan ralkap hna siseh Bawipa miphun le ram a dawi nunnak ai pemi na fale ramlak i khuasami vialte hna an himnak nangmah lungpi va si ko sawh. Bawipa kan Pathian hi hnak fak chin in kan ram nih ngaihchiatnak le fahnak le lungretheihnak kan ton ti nak hnga lo nang a karlak ah laireltu le khua kan khanpiaktu si ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa revival program Khrihfabu nih kum khat chungah ai tinhmi zong zan thum tiang na fapa na hman i minung tampi zumtu tampi ca zongah thlaw na chuah na sinah kan i lawm. Tuchun caan zong ah seh tuzan caan zong ah seh a hmurka nangmah nih hmang rih law hi na fapa hi Bawipa minung tampi caah thazaang laknak le nangmah dawtnak theitertu ah a hmurka le ai timhtuahnak le a nunnak hi na hman tawn bantukin tutan zong kan Khrihfabu caah nang nih na fapa kan hmanpiak rih ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa a caan kan caan a tangmi na kut chungah kan in chanh. Na duhnak bangin lam kan hruai law nang nih a ṭha bik na ti ningin hi Khrihfabu hi kan umpi zungzal ko sawh tiin a kan khamhtu na fa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. si. Thinlung ruahnak dihlak Pathian sunparnak ca man hi biaknak taktak a si. Zeidang thil vialte nakin Pathian nih tuah seh timi thil dang cu a kan pek lai. Amah in cawkmi kan si cang caah kan pumsa le kan nunnak cu Pathian sunparnak caah i pe u, kan lunglamnak a tling lai. Vialte nakin Pathian nih tuah seh timi thil dang cu a kan pek lai. Amah in cawkmi kan si cang caah kan pumsa le kan nunnak cu Pathian sunparnak caah i pe u, kan lunglamnak a tling lai. Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha nihin chun ah a thar in ka co ṭhan caah Bawipa ka thangṭhat. Cun kumpi kumkhat chung revival program nan timhmi ah thawngṭha chimtu dingin caan na kan pek ruangah pastor vialte cungah siseh, khuakhan laireltu Khrihfa upa le Khrihfabu nan cungah lunglawmnak chim cawk lo ka nei. Cun lawmhnak tawite nolh chap upat peknak bia tawite chim ka duhmi cu nihin ni tiangin hi ICBC Khrihfabu pi a hram thawkka in nihin tiangin hi bantuk dirhmun phan dingin zaanghlei cawi i pumpek in hruaitu rianṭuantu pastor vialte le hruaitu nan dihlak cungah upatnak kan pek hna. Nanmah nin hi bantuk in pumpek in rak i ṭuan hlah sehlaw tuchun ah keimah zong hika hmun ah thawngṭha chimnak thluachuah ka co hnga lo. Bawipa nih nanmah le rianṭuannak cio ah pahrang an pek ning cio in Bawipa caah le miphun caah nan hmang i nan teimakmi cungah Bawipa nih in hmang chin hna seh. Cun a pahnihnak ah a hlei in Sunday school siasiama le cung zongah lawmhnak biachim ka duh. Kan fale kan pum chung caan vialte ah anmah nih sacrifice tuah in an kan zohkhenh piak i Pathian bia an cawn piak i fawi cu fawi bak lai lo timi cheukhat Sunday school siasiama le bang cu nupi nei ri lo va ngei ri lo mi nungak tlangval tete an si hna i experience nei lo nain teimak ngai in hiti tein an pum an i pekmi cungah upat pek a phu bak mi te a si. Siasiama vialte Bawipa nih thluachuah in pe chin seh law lam in hruai chin hna seh tiah upat peknak hika hmun in chim ka van duh i cun tunai zongah ram le miphun caah tiah rianṭuanmi kan mikhual kan van ti lai ma Pu Zo Tung Hmung le a hawile cung zongah siseh cun Kawlram le Laimi le ram le miphun ca i rianṭuanmi an cung zongah hin upat pe ka duh ngai. A ruang cu Bawipa nih hin pahrang a kan pekmi hi ai dang cio ko. Ram uktu caah siseh, asilole ram vengtu caah ralkap ti ko seh maw, Kawl ralkap ka chimmi si loin hika US ram zong ralkap ummi amah le gift amah le talent tein Bawipa nih a pek dih i rampi pakhat chungah hin uktu, hruaitu, vengtu, himtu hi vialte hi Pathian titmi ah aa telmi si. Anmah le pahrang ngeih ning cio in rianṭuanmi hna an si caah khin upat pek an phu ngai. Le annih cu an hmuhmi gift le an pahrang ning tein ram le miphun ca bia an chim bantukin kei zong nihin ah Pathian nih a kong thawngṭha chim ding tu i gift laksawng a ka pekmi a si caah keimah ka comi laksawng te nan sin zongah kan van i hrawm ve lai timi khi chim ka van duhmi cu a si. Kan fale Sunday school hi pakhat hrawng ah cun rak chuah pah tiah thawng ka theih ruangah khin nazi pahnih chungpi hi cu saupi an hren kho ve lo. Mah caah nazi zoh bu tein si khawh chung tawi fian khawh chung ka van i zuam te lai i mihi minute 30 chung te hi cu Zaangfahnak tein ngu lo tein thawngṭha ngaih ding ahcun request nawl kan van in duh ngai. A pam tuk i na rak tuah tawnmi a si sual si le tu chun ahcun zaangfahnak te van ka sumpiak dingah nawl kan duh hna. Kan hmuh sual cikcek ahcun kan ṭhang te ko lai timi hi warning kan pek ciami hi a si. A ruang cu kan tuah sermi hi Bawipa caah a si, a nungmi Pathian bia ngaih ding ah khan a si i a phung men si lo caah khan si. Ah, nangmah caah siahernak ke ka van chimnak bia kha si maw? Sile tutan crusade ṭhangphawhnak program zan thum chungah hin Thiang Thlarau rianṭuannak le thlarau kong deuh hi tam nawn te ka van chim. Tuchun zong Pathian thlarau kong he pehtlai in thawngṭha kan hrawm ṭhan ṭhiamṭhiam rih lai. Ruah lo piin nan Khrihfabu ka van lut i ka hin a tlangtar bulletin zongah khin ka van hmuhmi cu pakhat le pakhat i daw u timi Johan 15 relnak 12 chung ta khi ziah tuchun kaa timhmi Pathian bia he ai tlai ngai ko hi ta. Anmah bulletin an tlangtarmi maw charhnawh in maw ka rak i tim rua tiah cheukhat an ruah sual lai ti bantuk zong ka lung chungah khin um i khi dawtnak kong he pehtlaihmi kha a si. Ah, Bawipa kan Pathian tu lawmhter i zuam hna u sih. Pathian lungton nun ngei hna u sih law Jesuh tu dawt hna u sih timi cu a tlangtar lei he khan tuchun ah Pathian bia kan ruat ṭi hna lai. Bible an ken si ahcun Efesa a ngan pali relnak 27 in rel a dih tiang ka rak rel lai maw? Efesa a ngan pali relnak 27 in relnak 32 tiang si lai. Efesa a ngan pali relnak 27 in 32. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. Fir a hmangmi kha fir ti hlah, fir ti hlah seh. Amah ca i ding tein pawcawmnak caah le sifakmi bawmhnak caah rian ṭuan seh. Ka zawn ah hin rianṭuan dingah Bawipa nih a pawcawmnak ca vawlei cung khuasak tintuknak caah cun rianṭuan a hau bak timi khi khi a von langhter i khi kan hmuh khawhmi cu. Cun Thessalon cakuat chung zongah a ṭuan lomi cu a tha thumi cu ei ve hlah seh ti. So cu nih a langmi cu vawlei cungah cu um sawsawh cu a ngah bak lo, pawcawmnak ca rian pakhat cu ṭuan a hau bak timi a fian. Nain cu rian kan ṭuan tikah a rian ca bakin nun hnawh ding zong a si fawn lo timi zong hmundang ka dang ah tampi a lang chihmi kan hmuh khawh. Cun relnak 29 ka von pe lai. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi a theihmi thluachuah van luh van luh a petu ding bia lawng kha hmang u. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian in an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu cu thlarau cu a si. Lungthli in i uamnak le thinhunnak le innpuannak kha hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vawlpamh ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian in Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Pakhat le pakhat i daw u, pakhat le pakhat i ngaithiam u, pakhat le pakhat cungah khin huatnak lungthin ngeih loin biadawh biaṭha tu chim u law Thiang Thlarau tu lawmhter i ngaihchiatter hlah ti biafang dang a chim si le Thiang Thlarau lawmhter u ti he khan ai khah ko. Bawipa ta na si cang ti hmelchunhnak ca hmanung bik ni tiang in amah Pathian ta na si hmelchunhnak i an pektu Thiang Thlarau a ngai va chiatter hlah ti. Ka zong ka von thok lai i Pathian nih an pekmi Thiang Thlarau hi hmanung bik ni, a donghnak bik ni, Bawipa hmai na dir ni tiang in Pathian ta na si ti langhternak ca an pekmi thlarau hi zeitik hmanh ah chuahtak an hmang ti lo tinak cu a si. Khamhnak na co hnu ahcun Thiang Thlarau na co taktak hnu ahcun Bawipa hmai na dir ni tiang a si i cucaah na co ciami Thiang Thlarau hi zeitik hmanh ah chuahtak a hmang ti lo. Cuti si ahcun cheukhat minung pawl Khrihfa biaknak in biaknak dang a ṭhial ṭhanmi pawl khi teh ka chim khawhmi cu thlarau an rak co taktak lo tinak cu a si. Thlarau co loin thawngṭha chim khawh a si, thlarau co loin pastor ṭuan khawh a si, thlarau co loin evangelist missionary zong kal khawh a si. Kawlram zong an tampi Khrihfa biaknak an rak lut ta, thawngṭha an chim, tlawmpal ah anmah Buddha biaknak a kir ṭhanmi pawl an tampi. Cu pawl cu Jesuh Khrih thlarau an rak co taktak lo, Thiang Thlarau an rak co lo i Khrihfa timi biaknak chung i rak luh sawhtu, rak luh men kha an rak si timi a fiang ko. Nain Bible kan zoh tikah Thiang Thlarau kan co taktak hnu ahcun cu Thiang Thlarau cu zeitik hmanh ah kan chungah chuahtak a hmang ti lo i sualnak kan tuah zongah a kan chuahtak hlei la lo. Sihmanhsehlaw Bawipa duh lo ning kan um si ahcun cu Thiang Thlarau cu Pathian Thlarau cu a ngaih a chia. Kan palh tikah kan sual tikah a ngaih a chia. Bawipa ai lawm ti lo, nangmah hrimhrim zong naa lawm ve ti lai lo. Nai nuam ve kho lai lo. Cucaah Pathian fa taktak a simi thlarau a co ciami pawl hi sualnak chungah nuam takin an um kho bal lo. Chunglei ah caktu thlarau a nei peng ruangah cu thiang thlarau nih Pathian thlarau nih cun ka fanu ka fapa hitihin na um awk a si lo, hihi na chim awk si lo, hika hmun na kalnak ding si lo, na tuah ding si lo tiin a kan cak i warning a kan pek ruangah mah ca Pathian fa taktak thlarau nei ciami pawl cu sualnak tuah bu in siarem tein an lam a tluang bal lo, an nun kho bal lo na a ruang cu Pathian thlarau ruangah khan a si. Cu Pathian thlarau cu a ngaihchiatter hlah ti. Cu nih a langmi cu Thiang Thlarau a sining pawl hi a tam tuk. Pathian Pa Pathian siseh, Jesuh Khrist siseh, Thiang Thlarau siseh, an pathum in vawlei bia ka hlan ka chimh si ahcun emotion, feeling, duhnak an nei ve dih. Will zong a nei. An i lawm khawh bantuk, an ngaihchiat bantuk tein lunglawm zong a hmang ve ti a fiang tuk. Thlarau a ngaih va chiatter hlah ti khi a ral a ral kan ka ti lai ma opposite sullam cu thlarau a ngaihchiatter hlah ti ruangah thlarau lawmhter u timi a sullam kha a lang chih ko. Mah caah thlarau co ciami Pathian fale nangmah le keimah caah kan rian a biapi bik number one cu Pathian lungtonhter ding hi kan rian bik a si. Jesuh Khrih dawtnak Jesuh cung i dawlawm kan pekmi Pathian kan biak cheura cheukhat kan pek hi vial kan tuahmi hi Bawipa lungtonnak ding caah a si. Thlarau thianghlim lawmhter ding ah khin kan i timhmi lawngte a si. Sihmanhsehlaw cu kan tuahmi vialte hi Bawipa duhning in a si lo ahcun Bawipa ai lawm lo ahcun Pathian a lung kan tonter lo ahcun te pakpalawng bantuk ah a cang dih lai. Minung le minung hmanh hi von zoh u law minung pakhat lungtonter kan i zuam si ahcun amah duhning te kal hau ee. Voikhat cu khual ka tlawnnak ah ramdang ah khan a si. Kei hi muingkha ka duh tuk i ka duh lomi cu rawl ei le din kong ah ti bia si maw a chauh caw saphet ti bantuk nga car non te riu ti bantuk arsa a chauh cu ka uar bak lo ka ei kho lo cu salam tuk ani nih le muingkha a duh tuk lo kan i kalh cang cu bak cu kei nih le muingkha ka duh i inntek nu le nu pawl cu alai an thei tikah khual kha dawt an thiam deuh tikah siapa zeidah na duh ti khan van ti kei cu muin kha ka duh ngai ka van ti ka breakfast ca ka van ti an an ram ah cun lai dawr um ve lo i mah tikah a thiammi te kha van chuah an pa kha thin hun cang muin kha timi hi cu minung rawl si lo ti ei ding ah ruah bak lo e an nu he fak tuk an si a uar tukmi ngacar riomi le cu ka uar lo tukmi bak kha ko dak a ka timh le cu bak cu an nuva khi tlawmpal an i rem pah ti lo ka point cu von zoh law amah nih a uar tuk nain kei ka duh ve lo tikah a uar tukmi rawl he a von ka dak tikah ka kaa tho kho ti lo. So cucu simple example si. Nang zong Pathian na biak ko a hmaan. Hi vial na tuahsermi hi Bawipa lungtonnak ding caah a si. Zarhchiat biak na rami hi Bawipa lungton ding a si. Nangmah siarem ning in Pathian na biak ahcun nangmah tu cu naa nuam ko lai ee. Nangmah tu cu nai lawm ko lai nain Bawipa ai lawm hlei lai lo. Thlarau ai lawm hlei lai lo. Cucaah hin minung cheukhat Pathian kan biak timi hi Bawipa tu lungton i timh loin kanmah siarem ning le kanmah minung duh ning le minung mithmai zoh ning le silole Khrihfabu hruaitu te mithmai zoh ning in a kalmi kan tam tuk. Ka lungchuak lio tiah tunai ah ka van uar tukmi zohchunawk tlak pakhat te nan tuahmi cu zoh law bulletin ah ZBC sak ding ah khan nan van tim ko nain a caan a tam tuk lai nan ti cah nan van i thlen piakmi a herh ning tein na van nan van thlen piakmi hruaitu pastor te upa kan pek bak si a herh ning tein van thlenmi hi si kha ve bantuk ko nun real life nifatin te kan nunnak ah hi a herh ning in Bawipa duh lomi kan tuahmi kan theih si ahcun Bawipa duhnak kan van theih le cangka in thlen bak ding si cu. Minung tampi cu cu thlen nun timi hi an kan harh bak ko. Laimi tampi hi thlen zong aa timhmi kan tlawm. Cun thlen ding zongah khin khi a ruahmi zong kan tlawm ngai. Chimh len zongah cawnpiak len zongah cheukhat cu um um an ti i thawngṭha an ngai lio ah cun crusade camp an kai lio le hi bantuk pum lio caan ah an lu te an i su na thlen nai timh hlan lo chung cu na nunnak in nangmah kel si peng lai. Nangmah siarem ning le nangmah duh ning tein Pathian na biak chung cu zeitik hmanh ah Bawipa na lawmhter kho hlei lai lo. Bawipa na lawmhter lo ahcun nangmah hrimhrim nai lawm ve lai lo. Pathian a ngaihchiattertu cu amah hrimhrim ngaihchiatnak a tong ve. Pathian a lawmhter lotu minung cu amah hrimhrim aa lawm ve bak lo. Cucaah pei family tam tak nihin ah hin chungkhar nuam, chungkhar vanram a co ti lomi an tam tuk cang. Thluachuah co von ti ah hin kan co cio. America kan phan ca kan fale ca an thiam. Atu zarh chung zongah high school a dihmi buai a lakmi an tampi. Cun rian te kan hoi ṭuan cio, dollar kan hmuh, inn kan nei, motor kan nei, hnipuan dawhdawh kan i hruk kho, ei le din thawthaw kan nei. Taksa thluachuah, vawlei thluachuah ahcun kanmah le tawk cio in thluachuah kan co dih. Sihmanhsehlaw von ruat ṭhan law, na family, na chungkhar chungah hin naa nuam taktak maw? Na fale le nangmah kar ah nu le pa hna nanmah kar ah hin chungkhar nuam taktak nan co maw? Nu le va kar zongah hin nan nuva kar i nan i hawikomhnak nan relationship hi na diriam in na lung a hmui maw? Ah kan nih family cu chungkhar nuam bak kan si. Zei buainak mah a neimi family kan si lo. Healthy relationship ngeihmi chungkhar nuam kan si ko a ti ngammi kut von thlir u ti selaw a kut thlir ngam dingmi kan tlawm ngai lai. Chim ngam lomi, chim awk ṭhat lomi chunglei ah chungkhar buainak tampi a neimi lawng te kan si te. Zei ruangah? Pathian nih a kan umpi lo i Pathian nih thluachuah taktak a kan pek lo ahcun chunglei ka ti bia si lenglei ko kan chim lo. Taksa thluachuah le vawlei thluachuah tu cu tam nawn te kan co cang. Nain thlarau thluachuah, chunglei nunzia thluachuah a takin Pathian duhning tein a comi kan tlawm tuk rih. Nu le pa hna chim ka von duh cemmi cu tunai kan von relmi chung zongah hin Bible chung kan von zoh tikah hin kan lenglei nunzia hnakin Pathian in chunglei lungput nunzia khi biapi deuh ah a chimhmi cu a si. Lenglei nakin chunglei nunzia, chunglei character, chunglei lungput kha a biapi deuh dah Lenglei tuahsernak zeitluk in ṭhat ko hmanh sehlaw chunglei lungput a hmaan lo a si ahcun kan theih cio ko. Tahchunhnak, na fanu na fapa nih na bia cu an ngai. Ka fa inn hmun phiah na van fial, silole inn rak thianh tuah van ti i na fa nih na fialmi cu a tuah ko nain inn puan bu in a ṭuan ahcun, hmur bo bu in a ṭuan ahcun nai nuam ma? No, nai nuam lo, right? Voi tampi kan ton bal cio ko kha. Kan fale an thinhun, kan bia cu an ngai ko, kan fialmi cu an tuah ko nain inn puan thinhun bu bakin an ṭuan ahcun nu le pa kan i nuam lo. Kei zong si ve ko, ka fale nih ka bia an ngai ko. Ziah hitin tuah kan ti ṭhan lengmang ko. Tuah cu an tuah ko nain kan i lawm hlei lo. Cucaah zeidah na tuah timi nakin na tuahmi hi Bawipa duhning te na si maw? Thawngṭha chim dawtnak kong kan chim ko nain huatnak thinlung le mi rem lonak lungput, mi tihnawhnak lungput pi he chim ahcun te theih pah khawh dah ko si cu. Ka chim tawnmi hi si. Minung cu chim lai inn kan zuahmi saṭil pawl zong, chizaw le uite pawl zong anmah a dawtu hi an thei dah ko. Cu ve bantukin nang zong hi aho nih dah an dawt, aho nih dah an rem lo, aho nih dah an tlaihchan, aho nih dah an tlaihchan lo timi hi nangmah he ai naihniam mi minung ah hin nan theih pah ko lai. Eh, ani hi cu a ka dawt taktak mi si lo. Ani hi cu tiah khan nan i theih pah kho ko. Cu ve bantukin ah anni family cu anni ani nih cun a ka dawt tuk, a ka tlaihchan tuk, ani nih cun a ka zaangfak tiah hngalh khawhnak feeling hika ah kan nei ko. Bia chim zongah hin dawtnak in chim le dawtnak tel loin hnahchuahnak le zerngeihnak le remlo pah in chim hi aa theih kho tuk. Kan fale ciocio zong cu ve bantuk kan fale zong nih hin nu le pa nih fial chom ruangah si lo anmah lungthawh tein e ka pa thil na ka cawk piak ca kaa lawm, ka nu hitin na ka tuah piak ca kai lawm ti anmah lungthawh tein ka fale nih rian an ṭuan tikah ah aa nuam taktak si. Amah lungtho tein ka fanu te kum li le kum ruk pahnih ka nei i amah lungtho tein kheng hna an von ṭawl ṭawl caan te an ve cu kan fial ruangah si lo. Anmah lungtho tein an kan bawmh ah hin kan lunghmui kho tuk si. Hau cio paoh cu experience nan nei cio ko lai. Cucaah hin zeidah kan tuah timi nakin zei bantuk lungput in dah kan tuah timi hi a biapi. Na lungput a hmaan maw? Cu ve bantukin Pathian kan biak tik zongah Pathian nih na tuahsermi na lenglei kha si loin na chunglei lungthin kha a si. A ṭha tukmi hladawh cu lawmnak thlam ka lung chungah a um tiah hladawh hla ṭha cu na sak nain inn puan bu in na sak bal caan um ṭheo ko lai ka zumh ko. A hleice hruaitu ka si caah a caan caan ah hin ka pa tuk rak ṭuan lio zongah seh kan hruaimi ministry kong ah siseh maw kan bia ning tein mino hna nih an hruai lo tikah example ka hoi chim ta tuah lai kha mino nih hin sakat tawi naw tein worship a von kai asilole jinbawng mi tlekpi he kan worship a von kai tikah hin ma cu bak kha kan zoh cang cu example si maw a tak si ka ti duhnak si lo na ka nih cu lawmnak thla tiah na hoi chim ko nain na lung chungah hin a saket tlek a bawng mi tlekpi kha um cang caah nai lawm bak lo timi kha Pathian na focus kho ti lo na focus mi kha minung kha si cang tikah na lungthin ah in puannak aw si lo le remlonak maw thinhun bu phin maw um cang tikah zeitin hmanh in Bawipa kha ding tein focus in na thangṭhat kho ti lo na ka nih cun hla a sa ko nain na lungthin nih khan Bawipa thangṭhatmi si ti lo kha kha Cucu zarhpini lawng a si lo. Nifatin te kan tlawnlennak nun ah khan si. Nu le pa hna Bawipa lungton timi thlarau lawmhter nun hi zarhpini Sunday service nazi pahnih chung te lawng a si lo ee. Zeicaah tiah cun kan nun hnawhchanmi kan nunnak taktak hi nazi pahnih lawng si lo cu Monday to Sunday te ko seh 7 day a week nikhat ah ni zarkhat ah ni sarih a um nikhat ah nazi 24 um Cu zarhkhat ni sarih chungah zarhpini ah hin nazi pahnih chung zeitluk in ṭha tein a um zongah Monday to Friday ah khin zu kan din peng ding a si ahcun Bawipa ai lawm lai maw? Lawm hlah. Biaknak taktak timi hi biakinn chung nun lawng a si lo. Nifa tein kan tlawnlenmi kan nunning na lifestyle kha na biakmi cu a si. Na lifestyle kha na kaw na biakmi na biak biaknak taktak Bawipa lungtonmi biaknak cheukhat cu Pathian kan bia ti an ruah nain a nazi ṭem te lawng Pathian kan biak. Monday to Friday ahcun thil dang a biami kan tampi. Bible nih chimmi biaknak hitin a chim hakaunak hi siasal biakning phun khat a si ti. Efesa ngan panga relnak pathum zongah khin a chim. Cun Kolos a ngan pathum relnak panga zong khin a chim. Hakaunak hi siasal biakning phun khat a si. Cun tawite a rang na ka va chim lai zei khi dah hakau a si. Hakau timi cu kan duhmi ngeih ciami ah ngeihchap kan duh. Ngeihchap kan duh kan ruah lengmang i cu kong motor na cawk khawh hlan ah motor kong lawng te na ruah peng. A sen maw ka cawk lai, a nak maw ka cawk lai, Thura maw ka cawk lai, Lexus maw ka cawk lai, Honda maw ka cawk lai tiah a motor kong lawng kha na ruah peng i na i pah zongah rawl na ei pah zongah rian na ṭuan pah zongah bia na ruah tik zongah khin cuticun motor kong lawng te na ruah tikah khai motor kha na siasal ah a cang cang cu. Mah caah na ruah lengmang mi thil hi na siasal a si. So siasal cu zeidah a si? Nunnak ngei lo thil paohpaoh hi siasal a si. Atu minung tampi nih kan ruah tawnmi hi nunnak ngei lo dawkaw a si deuh cu. Pakhatnak, tangka kan ruah tuk, right? Tangka zeitindah ka hmuh lai? Tangka hmuhnak caah zeitindah ka um lai? Tangka hmuhnak caah kan zeidah ka ṭuan lai timi hi tangka kong hi a ruah deuhmi kan tam tuk. So tangka a ruah pengmi minung a siasal ah tangka a cang. Phone lawng te a ruah pengmi minung a siasal ah phone a cang. Na ruah pengmi, na tlaihchanmi hi na siasal a si. Kannih zumtu nih Khrihfa nih kan ruahmi cu a milem siasal hmai i Kawl pawl nih taru tiah va i biak thengmang lawnglawng hi maw siasal biak ah ruat lai khatu cu minung nih chimhmi, minung nih a relmi siasal biaknak ti kha si. Nain Bible nih Pathian nih chimmi biaknak siasal biaknak timi cu na ruah lengmangmi, na tlaihchanmi kha na siasal si. Philh khawh loin na ruah lengmangmi, kaltak khawh loin na tuah lengmangmi khi na siasal a si. Zu deng lengmang, zu a din lengmangmi pa ca a siasal cu zu a si. Hnipuan a uar tungmi nu ca a siasal cu hnipuan a si. Mah ca hi Pathian min hmuh ah indirect in ka ti bia si maw? Indirect in siasal bia mi lo ti si. Na tlaihchan tukmi na siasal a si timi Bible in chimmi cu a si. Zohca, zarkhat ah cawn ninga ninga chung zarh cawn nikhat in cawn ninga te ninga chungah hin thil dang kong lawng te kan ruah i cutikah zeitindah me zarhpi ni nazi pahnih ṭem chungah hin Bawipa a lung kan tonter khawh lai. Biaknak taktak hi nifatin tein kan zulhmi lam cu a si. Cucaah petu nai ka van relmi ah khin khuachia caan ṭha pek hlah u a ti. Nihin ah hin minung tampi khuachia caan ṭha pekmi an um. Cun a tanglei kan van relmi ah khan innpuannak, thinhunnak, lungthli uamnak te hna, cun i huatnak te hna, vawlpamnak te hna, cu bantuk khakha vialte zei a si, chunglei in a rami pawl a si. Cu nih cun kanmah lungduhnak caan ṭha kan pekmi a si. Cun tlawmpal relnak 30 ah van chimmi cu Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah ti. Satan kong tlawmpal a chim. Cun kanmah minung lungsinak kong Pathian duhlonak a van langhter, Thiang Thlarau, Pathian Thlarau a van langhter. So phun thum a um. Nifatin te na nunnak ah ahodah caan ṭha na pek i ahodah lawmhter nai zuam timi hi tuchun ah hal kan van duhmi cu a si. Satan nih a lamkip in an tukforh te lai. Na uarmi hmangin, na tlaihchanmi le na thazaang dernak na duhmi thil hmangin an in hlen te lai. Satan hlennak tangah na um i Satan tukforh ning tein na duhmi thil na tisa duhnak na zulh lengmang si ahcun Thiang Thlarau Pathian a ngaihchiat ko lai. Cutikah khuachia cu ai lawm ko lai cu. Cawn nikhat in niruk chungah Zarhte ni tiang Satan duhnak tuah riangmang in zarhpini nazi pahnih te hi Bawipa duhnak, Bawipa lung na tonter kho lai tiah maw na ruah? No, si lo. Pathian lungton timi hi zarhpini service chung lawng si lo. Nifa tinte kan nunnak ah a si. Nifa tinte kan nunnak ah Bawipa duhning te kan nun lo ahcun zarhpini nazi pahnih te pumnak tlamtling te na rak i pum khawh zongah inn na ṭin lai i inn na phan tel na tuah tawnmi na tuah ṭhan ṭhiamṭhiam lai i na taksa duhnak kha caan ṭha na pek lai i khuachia kha caan ṭha na pek lai i cu tikah thlarau a ngaihchia te lai Pathian ai lawm ti lo i Pathian lung na ton ti lo si ahcun khua awng na tong ti lai lo i vawlei thluachuah cu na co lai nain inn ṭha pi ah nan um nain lung na theihnak in nan khat te lai. Rawl thaw cu nan ei ko nain nan kaa thaw ti lai lo. Ihkhun ṭha ṭha nan in nain man nan miku a thaw ti lo. Ni puan dawhdawh cu nan i hruk nain na lungthin ai dawh ti lo i lawmhnak um kho ti lo. Lungretheihnak, buainak le i siknak le sivangnak lawng tein khat peng ko. American phan cangmi Laimi tam tak chungkhar a buaimi kan tam tuk cun hi. Chungkhar a buaimi kan tam. Zei ruangah Bawipa a lung kan tonter lo caah khan si. Nu le pa hna ka ruah tawnmi cu te kan tuahsernak pawl hi Bawipa tu lungton i tim loin minung lungton a zuammi kan tam taktak a si. Hiti ka van chim lai donghnak lei kal ah maw donghnak lei caah khin Lai le ka va tlawng lio ah khin ka tlawng lio ah khua pakhat ah crusade ka tuah i cuka khua hna nih cun eh nihin i kan khua Winji pawl 2019 hlan kong chim mi si 2016 si rua sorry 17 si tuchun i kan khua ah Kawlram uktu Winji pawl an ra te lai i mah ca hi chun ah hin don a hau mah ruangah vun kan theithiam ko tiah khuabawi pawl le nawlngeitu pawl nih khin kei kha USA va tlawng ka si ve tikah upat a kan pek i cuti a kan nawl ah ka u le ka pa le hna kan theithiam tu nan hermi nan tuan ngan mi tuan ko a poi lo a ruang cu Winchi pawl an lung ka tontir kan tontir a si ahcun cu Winchi hna nih cuka khua cu miu zong pek khawhmi si maw hlan lio kong kha le mah ca khin eh tiah Winchi pawl lungton ding in Winchi pawl an ra sunazi pakhat cheu hrawng an rak phan i motor panga ruk hrawng an rak lut khua chung ahcun cu bak cung lai lei cu nan theih cih bantuk tein cawng sia siama te pawl lai thuam he uniform he angki rang le angki hnising te he an don hna an lam hna phun phun tein khuabawi pawl zong pa pawl zong a phunphun i winci pawl kha an don hna i sunglawi takin niling lakah lamthlang ah motor von kal tikah Laili lam cu nan theih bantukin motor a kal ahcun lei a khu cu ma cu lamthlang lam pawng ah khin winci pawl don ah khin cuticun niling lakah an lam hna i sunglawi tein upat an pek hna. Winci pawl an lung an tonter a si ahcun an khua cu miu zong hmuh lai. Thil ṭha bak si hmaan ko eh. Kha kai poisak bak lo cu herhmi si vawlei cung thil tuah ning ah. Cu winci pawl an rak lut lio ah biakinn hi motor lam thlang a si caah biakinn hmai cu an dir cio tikah kan cawnpiak hna man chikkhat te cu kan hei kan hei dir ta kan hei ngak ta kan ti lai cu winci pawl an kal tiang kha winci pawl an kal i an riaknak hmun van phan hnu ah cawnpiaknak cu kan peh ṭhan. Cu zeihmanh poinak um lo. Nain kai poisakmi cu Khai Winci hmai ah a lam lengmang mi upa pawl. Lai lam cu nan theih cio bantuk a phunphun te maw mah le kalchia kan nei cu khan cuticun niling le leikhu lak i lamthlang ah a lami kan pa le pawl nih Winci lungton dingin ai zuammi kan u le pawl nih cu zan pup ah cun an rak ra i Bawipa thangṭhatnak ah kut an beng tikah Bawipa thangṭhatnak ah cheukhat cu an tha nuamnak te an kut an tlir an lami a hmun hmuh tikah Winci hmai a lami kan u le pawl nih hey hey lam hlah u te wow te zia ka lung chungah ka mitthli tla zia ka u Vawlei winci pawl hmanh pe lungfon ding in nai zuam i vawlei winci nih a lung na tonter khawh si ahcun cu pa nih cun nan khua ca thil ṭha tampi tuah piak khawh ti ruahchannak in minung hmanh lungton nai zuam si ahcun khannak in van le vawlei sertu zeizong vialte a neitu Pathian a lung na tonter si ahcun winci nakin nan khua nangmah ca na Khrihfabu ca Bawipa nih thluachuah pek chin lai cu. Bawipa cu lungton i timh loin vawlei minung tu cu lungton tim ai zuammi Laimi kan tam tuk. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Nu le pa hna, Thiang Thlarau lawmhter nun ngeih a biapi tuk. Bawipa lungton hi pakhatnak si. Bawipa a lung na tonter, thlarau na lawmhter a si ahcun na kalnak kip ah, na umnak kip ah, na tuahsernak, na ṭuannak kip ah Bawipa nih thluachuah an pek lai. Bawipa mithmai ṭha na cungah a tlang te lai. Favor of God timi Pathian mithmai ṭha hi dollar in cawk khawh a si lo. Cu nu cu a takin atu ka teh cang. Keimah hi vawlei fimthiamnak le hawi he ta si ahcun patling lo bak ka si. Holh lei zongah ka tlin lo, cawnnak lei zongah ka tlin lo, a zei lei paoh te ah mi ka tluk lo nain Pathian mithmai ṭha anmah nakin ka hmuh ve. Cucu Pathian zaangfahnak ruangah a si. Mah ca nihin ni tiang i kai zuammi cu minung lungton a si lo, Pathian lungton hi a si. Bawipa a lung na tonter ahcun te Thiang Thlarau na lawmhter a si ahcun khuaruah har bak in Thlarau nih hin an umpi lai i na tei khawh lomi teinak an pek lai. Na kalta khawh lomi kalta khawhnak ṭhawnnak an pek hna lai. Hallelujah. Thlarau a ngaihchiatter khotu hi midang si lo nangmah na si. Cu ve bantukin thlarau a lawmhtertu hi midang a si lo nangmah ṭhiamṭhiam na si ve. Na nunzia ruangah, na lungput ruangah le na chimmi bia ruangah, na tuahsermi ruangah Bawipa a lung a lawmh bantukin a ngaih zong na chiatter khawh ve. Tati ka van khan lai, ka van detail ta lai, ka van dir te cang lai maw? Minung hi kan i lawm a si ahcun cu kan lunglawmhnak cu te i sum a ngah lo. Kan nih a chuak ah hin nih chuak ko bu i sum zongah kan ni ṭhiamṭhiam ko rai sum khawh si lo. Kan ngaih a chia i kan dawt tukmi hna nih an kan liam tak si ahcun i sum zongah a ngah lo mitthli tlak ṭhiamṭhiam a si. Mah caah chunglei feeling emotion vialte hi lunglawmhnak ngaihchiatnak thinhunnak timi chunglei in a rami a si ruangah i sum a ngah bak lo. Sum khawhmi tete cu a va um ve ko nain a tak in a van cangmi pawl cu sum khawh si ti lo. Pathian kan thangṭhat timi le Bawipa sumpa kan pek timi zong hi chunglei in a rami deuh a si. A phung men in biaknak tuah si lo in tahchunhnak thangṭhatnak hla kan sak timi thangṭhatnak hla timi cu lawmhnak si cu. Cu lunglawmhnak ruangah Bawipa sunpar pek a si cu. David cu siangpahrang ah cawisantu Pathian a si ti ai fiang ruangah a thazaang dihlak in salnu le salpa hmaiah Bawipa hmaiah a laam timi Bible chungah biakam hlun ah kan hmuh. AG a si ruangah si lo, a bu hi laammi bu a si ruangah si lo, a zei bu ma si lo David hi. Nain a tha nuamnak cu Bawipa hmaiah a langter. Ka point cu minung hi kan tha a nuam i kan i lawm ahcun kan mithmai le kan pum zongah hin reaction timi hi a ra ko. Thupi kho bak a si lo. Cu ve bantukin Thiang Thlarau hmai zongah thlarau lawmhter nun zong hi cu reaction he cun ai tlai pa. Hiti tein ka van hrilhfiah lai i na van fian deuh lai. Kan nu ka rak herh lio ah hin thlaruk chung bak ka herh i a fawi bak ve lo a ruang cu amah hlan ah ṭuaimi ka rak nei i cu pinah anmah khuami pawl nih hin ka kong hi ṭhalo lak tein a nu le pa sin an rak chim tawn. Pa te hi zutama a si, Malaysia puaisa inn ah um, inn man pe bal lo, mi hrokhrawl a si. Cucaah ka credit ṭum tuk lawlaw tikah hin a kan duh bak ve lo. Nain ka rak dawt tuk ve kan nu kha. Ka rak uar tuk ve tikah a dawtnak co dingah kai zuam ve. A lam kip in thlaruk chung bak ka helh ko. Ka si khawh, ka power vialte ka hmang dih. Zing fatin te an inn hmai ah ka va phan motor bus phan hlan ah siang bus phan hlan ah an inn le kan inn hi minute 35 ai hlat ka va don Starbucks hi ka put lengmang keimah ruangah Starbucks suai thai 2007 8 lio kong hi si cuticun ka herh i a kan ṭhial tak cang lai tiah ka van theih i thlaruk chung ka helh hnu ah khin Washington Seattle ah khan thlakua an um a pa le nih a nu le rian an hmu kho lo caah a ṭhial tak ding mi hi ka thinphan mi si lo ṭhialnak khua hin vai amah he dabo tu mi pa a rak um cucu ka thinphan mi cu a si zeikhum siah zeikhum siah na ka dawt le dawt lo tal hi cu a phi theih theih ta seh law ka lung kai sak ko lai ka ti i a kan ṭhial tak lai thlakhat duh zarhpi ni ah pum lio bak ah a rak chuak van ṭhat ka ti a rak chuak bak cu a kut cu thap ti ka von tlaih zubun kal do sura ṭhutdan na ka ṭhut ter ṭhu ta law ka bia hal mi von ka leh ka ti pate ka pa nih hin a von theih lai ka ning zak ti na pa le pa lo ka buai lo kan hal mi leh ta ka ti na ka dawt maw dawt lo ti a phi ka hal biakinn chung i phi halmi keimah lawng si men la ka zuam le donghnak ah cu ka thlah do ti lo ti van theih tikah hin ningzah nawn te min hmai san nawn te kan dawt tuk ve tiah khan a von kal le a kan nuap te ka lawm ning thlaruk chung thlaruk chung bak ka rak helh i theih ka duh tukmi bia ka von theih bak cu te kai sum kho bak lo ka lunglawm tuk nak ah biakinn chung si nain ka au ko yes ka von au i a thang tuk sual rua ka au mi kha pastor cu pastor pa pulpit cung thong na chim lo bak a van thei le pate yang si cang ka ti siapa zei ma si lo te ka au than kan biakinn a fa pa te kan mah bantuk ngan pi cu si lo chim duh mi cu reaction Theih ka duhmi bia kaa khat te ka von theih tikah kai sum kho ve lo. Lawmhnak cu a rak lang. A rak lang tikah ka reaction cu lenglei a lang i ka mithmai zongah a lang, ka kut ka ke zongah a lang, ka bia zongah a lam kip in a lang. Cu ve bantukin Bawipa thawng i thluachuah kan co tikah kan dawtmi Jesuh he biakinn kan ra i hawikomnak kan tuah tikah kan reaction cu lawmhnak mithmai kan mi awk bak si cu si lo maw? Khuaruahhar bakin biathli biathuk a kan cawnpiak tikah Bawipa thawng in a si ruangah Bawipa i lawm ding si cu a thawngṭha chimtu pa lawmh hnawhmi ka timi si lo. A hmangtu Thiang Thlarau, a hmangtu Pathian kha rak lawmh hnawh ding a si cu. Mah caah pei cheukhat cu an ti tawnmi hi si. Nangmah kan ti hnawhmi si lo maw? Laimi hmai ah thawngṭha chim cu a ti. Thingtan le lungtum hmai thawngṭha chim a lo a ti. Lawmhnak kong chim zongah ni bal lo ti. Ngaihchiatnak chim zongah ngaihchia bal lo. Lungtungpi cawl lo bak i ṭhut bantuk i ṭhut ka zoh peng a ti. Cucaah cheukhat cu an fian i Thiang Thlarau nih a hmang, Pathian nih a hmang ti a fian tikah Bawipa an lawmh hna i kumna an bengh, Hallelujah na an pek, thangṭhatnak bia an chim, sunparnak an pek, amen na an ti. Cucu a minung lawmh hnawhmi si lo, a hmangtu Pathian khi a si. Na pawng ṭhumi te kha a donghnak vi voikhat te von ka hal piak. Na ka zoh ah hin a lawmmi ka lawh maw von ti ta. Cucaah nu le pa hna, Thiang Thlarau lawmhter nun a nei i a kal hlanmi cu ti nikhat nu nikhat a nunnak ah Bawipa mithmai ṭha a lang i Bawipa ai phuang chinchin i chungkhar nuam chungkhar vanram an co chinchin. Hallelujah! Mah ca thlarau lawmhter i zuam chin hna usih. Thlarau lungton Pathian lungton i zuam hna usih. Bawipa a lung na tonter i thlarau thianghlim na lawmhter a si ahcun khuaruahhar bak na nunnak ah Pathian ai phuang chinchin te lai. Nan fale cungah, na nupi, na pasal cungah dawtnak na nei chinchin te lai i pakhat le pakhat thleidan lomi Pathian in a duhmi dawtnak tling taktak na nunnak ah a rak lang te lai i chungkhar nuam, chungkhar vanram nan co chin te lai. Pathian nih an duhpiakmi nutling patling ah nan cang te lai. Tuzaan a tang rih caah tuzaan ah detail in thlarau lawmhter nun pawl hi pakhat hnu pakhat kan ṭial piak lai ka von point out te lai. Bawipa lungton a duhmi na si ahcun thlarau lawmhter nun ngeih na duh i Jesuh nih a kan dawt i nunnak pek in vailam cungah a thi i Jesuh Khrih cungah dawtnak in nun na duh i Pathian lungton na duh si ahcun tuzaan rak ra ṭhan. Naa ngaichih bak lai lo. Pathian bia nih nan dihlak cungah thluachuah pe chin ko seh. Ka lawm. Nihin Bawipa kan thangṭhatnak kan caan a dongh lei kan phan cang. Nihin ah sunglawi tein Bawipa thangṭhatnak hmun ah caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A hleiin thawngṭha a kan chimtu Reverend Enoch Pate cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu tan i a kan chimhmi hi Pathian nih Khrihfabu kan caah a herh tiah a timi si caah amah Pathian lila nih Khrihfabu chung pumpak innchungkhar khar kan nunnak cio ah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cun nihin ah a rak zultu hna hika hin an nu Chinchin cungah siseh an fale Bilshen cun Priscilla Jonah nan cung zongah kan i lawm tuk. Hi bantukin nihin zong nan rak pumhpimi zong hi nan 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 pa nih thawngṭha kan chimhmi nan rak bawmh zong a si. Bawipa nih a rian nan ṭuannak a thluachuah in pe ko hna seh ti zong van chim ta zong ka duh i cun atu i thawngṭha kan chimtu zong nih chim bantukin tuzan zong hi hika hmun ah thawngṭha a kan chimh ṭhan rih lai suimilam paruk ah rak chuak cio ding zong in kan in sawm hna. Atutan kan speaker hi kan sawmnak Khrihfabu nih a voi hnihnak a si. Cucaah cun Lai holh le kan chim tawn ahhin voi hnih hi a tling lo ti si voi thum tal hi cu i peh bak ke hau i cucaah cun a voi thumnak zong zeitik ah Pathian nih caan rem a ti lai i caan nan kan pek ṭhan te lai ti zong vun chim zong ka duh. Nihin kan pumhnak hi vial hi kan donghter cang ko lai. Dam le lawm tein hika hmun ah kan phanh bantuk hin kan ṭin ṭhan tik zongah Bawipa thlarau ṭhawnnak le lawmhnak he tiah inn cio ah ṭin dingin le zarh khat chung cawlcang dingin Pathian nih lam kan hruai ko seh. Kan zapi kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi kan Pa Pathian a dawtnak, a sunglawi bikmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak, lamhruainak, daihnak, hnangamnak le hawikomhnak cu nihin ah Bawipa biakinn thiang ah ra i Bawipa thangṭhat i thawngṭha a hrawmmi kan dihlak te le online in a kan pumhpimi dihlak te cungah atu le zungzal dong cat loin hmun camcin ko seh. Amen. Amen.